Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini akan saya menerangkan tutorial cara penyembuhan untuk sakit pinggang atau sakit boyok atau pusing darah tinggi atau sembelit. Jadi tutorialnya titiknya ini kita disesuaikan dengan kondisi penyakit. Yang mana perlu kita pahami yaitu bagi pembekam yang belum sertifikasi, masih dalam tahap pembelajaran atau baru, jangan sekali membekam dengan cara yang tidak sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah, karena banyak efek sekali pembekam-pembekam yang fatal, juga menjadikan pasien bukan sembuh tapi tambah sakit. Jadi ini tutorialnya ya, titik-titiknya yang perlu dipelajari ini. Jadi ini berapa maksanya berapa menit, untuk kekuatan penajamannya berapa, jadi tidak sembarangan. Jadi titik-titik cara pembekaman yang efektif, lebih cepat, mudah ya. Nah, sebelum itu kita doai dulu, yaitu ayat penyembuh atau ruqyah penyembuh, supaya kesembuhan ini terletak pada Allah SWT, bukan terletak pada kita pembekam. Ya, terima kasih, ini tutorialnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.